Yes guys, mwongeye kwirirwa neza, twizere ko mumeze neza cyane. So rero nk'ibisanzwe iyi ni yara update bikomeza kugenda ibagezaho amakuru agiye atandukanye, cyane cyane aya application zirimo zirafunguka muri iyi minsi, yaba muri University of Rwanda ndetse no muri Rwanda Polytechnics. So rero ngira ngo nkuko mubibona mu itangazo Rwanda Polytechnic maze gushyira hanze nuko application zo muri RP zamaze kuba zatangira cyangwa se zigiye gutangira kuva ku itariki ya 19 z'ukwa gatatu kugera ku itariki 10 z'ukwa kane. So benshi bari bategereje bibaza ati se biratangira ryari, birafunguka ryari ku bantu bashaka kuzakomeza tekinike cyangwa se kwiga imyuga muri kaminuza y'ubumenyi ngiro n'imyuga Rwanda Polytechnic. Ndagira ngo bamenyeshe yuko byafungutse. So rero nkuko mubibona benshi bari kwibaza ati se bafatiraga ku manota ngahe, bazafatira kuri angahe ko ibintu byahindutse. Ngira ngo nkuko itangazo mwaribonye, murabona yuko abantu basoje mu myaka igiye itandukanye itari 2024 bo bazarebera kuri two principal passes nk'ibisanzwe, kuba waratsinze amasomo y'ingenzi abiri mu byo wigaga. Ariko ku bantu basanzwe bari basanzwe biga cyangwa se basoje muri 2024 ni ukuvuga ngo bo bazarebera kuri performance yanyu. Ntabwo bigeze batangaza percentage y'ukuntu abantu batsinze cyangwa se bazavuga ati wenda percentage yabo tuzafata ni 50 kuzamura ni 70. Bo bavuze ko bazagendera ku bintu ku kuntu mwatsinze. So rero mugire guys, rero mukomeze kwitegura. Ngira ngo mwanabibonye yuko iyo urimo urakora application bakubwira kwishyura 5,000 by'amafaranga adasubizwa application fee nk'ibisanzwe. Naho muyashake kandi kuba mufite irangamuntu zihuye n'amazina yanyu yanditse neza, kuko biragorana cyane iyo ubaye admitted amazina ari ku ndangamuntu adahuye nayo watanze cyangwa se ayo watanze adahuye nayo ku ndangamuntu. So rero mubikurikirane, turakomeza tubashakira andi makuru mu kanya. Weho wibuke gukora subscribe, turahita tubahereza n'amafakulite ari muri RP yose kugira ngo bigufashe guhitamo ibyo ukeneye ndetse n'ibyo uziga. So murakoze rero, mukomeze mube update mukora subscribe, turagenda tubibakurikiranira. Murakoze.